АллахӀ Делера кхаъ бу-кх хӀоранна а шега бала, сингаттам, гӀайгӀа кхаьччунга. АллахӀ Дала ма боху лекха сийлахь ву-кх иза: кхаъ баккхахьа ахь, хӀай Мухьаммад, собаре хиллачаьрга, уьш бу-кх уьш, шайга цхьа бала кхаьчча, «Инна лиллахӀи ва инна илайхӀи раджиӀун» олуш берш. Вай аьлча, «Инна лиллахӀи ва инна илайхӀи раджиӀун» вай аьлча, хӀун хуьлу те вайна? АллахӀа боху тӀаккха шен сийлахь долу Къуръан чохь: царна ма ду шегара гечдар, шегара къинхетам ма бу царна, боккъалла уьш ма бу нийсачу некъа тӀехь нисбелларш. АллахӀера къинхетам бу-кх хьуна, хьо АллахӀан дуьхьа собаре хилча, цӀена а сийлахь ву иза. Вай пайхамар ма боху, Делера салам-маршалла хилла цунна, бусулба стагехь я бусулба зудчуьнгахь бала лаьттар ма бац, цунна дегӀехь, я цунна даьхнехь, я цунна доьзалехь, охӀлангахь а, и АллахӀан дуьхьал кхеташ бен шена тӀехь цхьа а къа а доцуш. Цундела кхаъ бу шуна, хӀай балехь берш, АллахӀ Дала шун къиношна гечдеш ду шуна, АллахӀан гергахь даржехь лекхадолуш ду шу, шу АллахӀан дуьхьа собаре а хилахь, аша АллахӀе ял лахахь, шу АллахӀана реза а хилахь.